Zeynep, Ya. Zeynep. Sen maymunun nasıl bir şey olduğunu biliyor musun? Biliyorum. Nasıl bir şey maymun? Kova sepiyor. Zıplıyor. Ha, peki kolları var mı maymunun? Bak Nasıl kolları? böyle uçuyor okulda. Upuzun. Açıyorsa koyacağız. Peki o kollarına ne yapıyor o? Eli Kuyruğu var mı peki maymunun? yok. Maymunun kuyruğu yok mu? Bak İşte var mı yok mu? ben. Emin misin, son kararın mı? İlerim. Peki tamam. Maymunun kuyruğu var. Peki uzun mu kuyruğu, kısa mı? Kısa. Kısa mı? Düşmez mi peki kuyruğu olmasa? Düşmez. Niye düşmez? Büyük olsa düşer. Yani kuyruğunu tutarsa düşer mi? Şu. Aha. Peki maymun nasıl ses çıkartıyor? Ne? Maymun nasıl ses çıkartıyor? Nasıl bir ses yapıyor maymun? Böyle mi yapıyor? Bilmiyor musun? Aa, sen nasıl bilmezsin ya? Peki sen kertenkeleyi biliyor musun? Kanka beni kırığını bilmiyor mu? Neyi biliyorsun sen peki? Kuş biliyorum. Kuşu. Anlat bakayım bana kuşu. Kuş uçuyor. Aa, kuş uçuyor. Nasıl uçuyor kuş? Böyle. Nasıl uçuyor? Böyle gitsin. Bak böyle uçuyordu. Ha. Biz olmaya gittik orada kuş vardı uçuyordu. Uçuyor mu da o? He. Peki düşmez mi o? Peki kuş ormanda mı yaşar? Annesi derdi. Ölmüştü bitti orada kolu. Ay, annesi onu yakalamış mı? Bırakmış gitmiş. Annesi onu tek başına mı bırakmış? Sonra ağlamış. Ağlamış. Evet. Kuş ağlamış. He. Annesi? Amsterdam. Peki kuş ne yer? Ağlasa annesi. İyi, hadi otur bakayım, şimdi düşeceksin yoksa. Senin kanatların yok, sen uçamazsın ki. Uçalım. Benim kara karnımı alalım. Girelim ve evde ben benim kara karnım.